khalah a zaangfahnak in coter sal in tuiṭum ENM kan crusade a zan ruknak tiang pehzom thei dingah hiti vekin a ṭha bikin kan hrangah tikcu caan rem ruahsaktu Pathian sunglawi sin ko seh. Tuzan ah Pathian thu hiarhal in taimak suah in sun lamah hnaṭuan bang tla nan si ko ding nain a ra suaktu nan zate hnen khalah Thlarau Thianghlim tongthamnak le ticaknak malsawmnak thar nan zate hnenah thleng hram seh. Amen. I kan pupa in arpi lungsia sava lungtluang an ti bangin minung lam ka program le ka ruahmannak ah a rak tel lo mi caan ka ron co sal i rongbawlpi Sathawngte taksa lam i damlonak ruangah i zan hnih caan ka ron co bet i khat lamah amah rori tla hin Pathian thu in ruah in sim sela hi thinlung tein beisei zet nain ziang kha lo le Pathian i program ziangkim hi a si thluh ko tin ka ruat i ENM lam in caan hnih in rak voh bet sal i ka lungawi zet ti kha lungawi thu von sim bet ka duh i culen a liamcia zan hnih caan ka hmanmi ah khan kan von mang lai ding. Khristian nehnak nun timi parah ṭhum aw in Khristian nun i nehnak kan neih thei dan ding, sualnak, thlemnak, tukforhnak le Satan ral kan donak khalah ziangti vekin sung i riahsia i sual i uk i nitin nung lo i Pathian cahnak thaw in nitin hi ke kan kar thei ding timi lam hoi in caan kan hmang zo i tuizan khalah cuvek thotho i kan nunnak i thupi mi cu a hlawhtlingmi, a ṭhangsomi a si lo len a pitlingmi sual nehnak nun lo le Khrih bangnak i kan ṭhanso vivo theinak dingah hin thupi em em kan zirmi sung thotho ah hla tuk lo thil ummi a um i cucu ziang a si ti len Thlarau Thianghlim i thupitnak hi si. Thlarau Thianghlim i thupitnak, Thlarau Thianghlim i cangvaihnak, Thlarau Thianghlim i hnaṭuannak hi a thupi tuk lawmmam i cu lam hoi in tuizan caan ah Pathian thu kan zir khawm ding i curuangah kan thupi ah zumtu nun i Thlarau Thianghlim thupit zia ti si ding. Ruangah sermon cekci khal a si lo i zirnak le sermon thawi pehpar aw deuh a si ruangah a remcang thei thei khan nan kiangkap ah notes maw, Bible maw pakhat khat hman rak ret uhla nan ṭhathnempi ka zum. Cu lo i hiti ngai liam men a si le khon kha a ui um deuh ding tin ka ruat. Curuangah tuizan i tuikar sung i kan subject hi ngai cu nuam tuk ciamco lem lo nain Khristian nun hlawhtling, nun pitling ṭhangso kan si theinak dingah lo thei lo i a ṭulmi hlir an si ruangah tuizan khalah hin zumtu kan nunnak ah Thlarau Thianghlim i ziang tlukin a thupi, Thlarau Thianghlim a thupit zia hi kan zir ding i cumi na kai ngah, ka kai ngah a si len cumi kan theihfengnak i zirin kan nun dan, kan tuah dan, kan rongbawlnak, kan cangvaihnak thil tampi hi a thleng aw ding a si. Curuangah kan thupi kha cu lam hoi in zumtu nun i Thlarau Thianghlim thupit zia ti si ding. Pathian hmaiah kun in thlacamnak kan nei ding. Thlarau Thianghlim Pathian, kan lung a awi tuk lawmmam. Tuizarh sung na thu kan zirnak ah a zan khatnak in tuzan tiang in hruaitu nangmah na si. Atu rori khalah nangmah ah beiseinak nei in na fale minung ziang maw ti zat Zoom hmangin na kehram ah zir dingin tu hi caan kan hmang. Kan zaten in tongtham sal awla kan nunnak i na thupit zia tla in theihter in cutiin kan Khristian nunnak ah danglam zet i hlawhtling zet i Khrih bangnak ah kan ṭhanso vivo theinak dingah tuizan khal i kan hngilh thei lomi zan nangmah i thluasuah na pekmi program caan a si theinak dingah na lamhruainak kutnung sungah rundamtu Khrih hmin kan hlan aw si kan Pa kan Pathian. Amen. Silen Bible Pathian ṭongkam hmunkhat ah siarnak ka ron nei ding i Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14 ka ron siar ding. Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14. Bawipa Jesuh Khrih i zaangfahnak, Pathian i duhdawtnak le Thlarau Thianghlim i pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Ka nolh sal ding. Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Pathian in a thu thluasuah a pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tui Baibal bung cang ka run siarmi kha Paul in thluasuah peknak ṭongkam Korin kuat hnihnak ih a tarlanmi a si. Thluasuah peknak ah atui kan san rori khalah Pastor Paul in kan hmang tam zet. Himi thawi pehpar aw in von sim ka duhmi cu Khristian nun lam hoi kha caan kan hman peh ding ruangah Khristian nun timi hi Thlarau Thianghlim tel lo hin ziangti zawng khal in nun suak a theih lo. Thlarau Thianghlim cahnak, Thlarau Thianghlim huham tel lo in nun suak a theih lo. Ṭongkam dang in kan rel a si len, Khristian nun timi cu Thlarau Thianghlim thawi nun a si ruangah Khristian nun ih nung ding cun mi pakhat cu Jesuh Khrih thawn pumpak rori an pehzom awk, kan pehzom awk ta a ṭul. Cuih sin zumtu pakhat kha Jesuh Khrih thawn an pehzom awk hnu khalah, mi piangthar a si hnu khalah, Thlarau Thianghlim cahnak le Thlarau Thianghlim huham le Thlarau Thianghlim tel lo hin Khristian nehnak nun, Khristian nun hlawhtling hi a nung suak thei lo lawlaw. Nehnak nun kan timi khal hi a um in a um thei lo. Curuangah Khristian nun hi tisa zuam ih zuam, ziang kha lo le tiin pha hlai in leinapi ceh tur to vek ih pawngpa thasuah ciamco a si lo. Thlarau Thianghlim cahnak, Thlarau Thianghlim huham kan ṭul. Cuvek thotho in rawngbawlnak nung le rawngbawlnak hlawhtling, Pathian lam hoi ih Pathian cohlan tlak ih cangvaihnak pohpoh kan ti khal hi Thlarau Thianghlim tel lo in a theih lo. Ruangah zumtu nunnak ah hin ziangha thupi bik ti sehla Thlarau Thianghlim Pathian kan nun ih a cangvaihnak hi si. Ruangah cumi cu theifiang dingin tuizan ah hin a thupit zia kan zoh khawm ding ih, na ruat dah maw? Thil rengreng hi a ṭha a si lo len a thupi ti kan theih fengmi cu duh lo in kan um thei lo. Cu lawng hman si lo in rinsan a tlak ti kan theih cun rinsan lo khal in kan um ngam lo. Naih lo khal in kan um thei lo. Curuangah thil pakhat khat kan duh le duh lo timi khi ziangtluk in a ṭha a ṭha lo timi kan theih fengnak parah tampi a um. Ruangah Thlarau Thianghlim Pathian thu hi a thupi tukmi si ruangah thinlung thlacamnak thaw in tuiṭum ah hin kan nunnak ah tang ngah rori dingin kan zir khawm ding ka duh. A hmaisa bik le a pakhatnak ah tuizan ih kan thupi fiangtertu dingah zumtu nun ih Thlarau Thianghlim thupit zia timi fiangtertu dingah pakhatnak ah kan ruah le kan zoh khawm ding ka duhmi cu Thlarau Thianghlim cu zo a si. Thlarau Thianghlim cu zo a si. Nangmah tein thusuhnak kha rak phi awla nangmah khal in rel ding tampi na nei ding, hmuhdan tampi khal na nei ding. Tuizan ah a thar in ruat sal uhsi. Thlarau Thianghlim cu zo a si. Thlarau Thianghlim cu Pathian a si. Thumkom Pathian kan timi Trinity sungih mi pakhat a si. A olzawng in Pathian pakhat ah mi pathum an um ih Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim an si. Cumi ah Pathian pakhat ih minung pathum a ummi ah mi pakhat a si timi kha tuizan ih kan Baibal bung cang ṭhumawknak Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14nak ah khal khan fiangten kan hmu. Aw, cuti si len kan theih dingah ka duhmi cu Thlarau Thianghlim hi mi tampi cun mi pakhat in kan ruat lo. Thlarau Thianghlim hi thli lo le huham lo le power pakhat khat vek ah kan ruat. Cumi ruangah rinsan tla kan thiam lo ih, cumi ruangah pawlkom tla kan thiam lo ih, cumi ruangah khan amah thawi hnaṭuan tla kan thiam lo. Thli thawn hna na ṭuan thei lo cu. Curuangah fiangten kan theih dingah ka duhmi cu Thlarau Thianghlim hi thli sawhsawh men, huham sawhsawh men a si lo. Mi pakhat a si. Pathian a si. Cumi cu Baibal bung cang in ka run sim fiang ding, tampi sim ding a um ding nain ṭul ka timi cin lawng kha ka run la ding ih, Matthai bung 28 cang 19nak kha ṭha tein kan zoh a si len, khatawkah Thlarau Thianghlim cu Trinity ih mi pakhat a si zia fiangten kan hmu. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pe uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah netabik ih thu a cahnak le a thupeknak kan hmu. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in a ti. Khatawkah Trinity ih mi pakhat a sinak kan hmu. Cun Job 33 cang 4 kan von zoh peh a si len Thlarau Thianghlim cu Trinity lak ih mi pakhat ziangha a sinak, nunnak petu a sinak kan hmu thotho. Curuangah Thlarau Thianghlim cu nunnak petu a sinak khatawk kan hmu. Johan bung 6 cang 63 lam kan zoh sal a si len hitin kan hmu lala, nunnak taktak a petu cu Thlarau a si. A thupit zia Thlarau Thianghlim Pathian hi milai ih taksa cu san a tlai lo. Nan hnen ih ka simmi ṭongkam hi nunnak le thlarau petu a si. Curuangah Thlarau Thianghlim cu nunnak a si ih nunnak lawng khal si loin thlarau petu khal a si. Cutluk ih thupi a si. Tirhthlah bung 5 cang 3 le cang 4 kan von zoh ding. Tirhthlah bung 5nak ah hin Thlarau Thianghlim lungawiter lotu nupa an um. Cumi kha Anania le Safira te nupa an si. Kan mang lai ko ding. Peter in Anania hnenah khan ziangtin ha ti? Ziangah Thlarau Thianghlim cu na bum a ti. Milai na bum a si lo a ti. A sim pehmi cu Pathian na bum a si tiah a ti. Ruangah Thlarau Thianghlim cu Pathian tiah hitawkah fiangten kan hmu lala. Mi a si ih, mi pakhat a si ih, Pathian a si. Thli sawhsawh men, huham sawhsawh men, power sawhsawh men a si lo ti hi kan theih feng ding ka duh. Aw, ka von pehsal ding, Hebrai bung 9 cang 14nak ah Thlarau Thianghlim ih sinak kan hmu lala ih, zo a si ti si len anih cu kumkhua ih a nungmi Thlarau tiah kan hmu lala si. Kumkhua ih a nungmi Thlarau. Johan bung 14 cang 16 in 17 kan von zoh a si len, cutawk khalah cun Thlarau Thianghlim cu Pathian a si zia le mi pakhat a si zia kan Bawipa Jesuh Khrih rori hman in Thlarau Thianghlim a run thlen tikah cun Thlarau Thianghlim bawmtu nan ngah ding a timi pawl ah khan fiang takin a simmi kan hmu. Ruangah a pakhatnak ah fiang zetin tuizan ah kan thinlung ah caam ding ih ka duhmi cu Thlarau Thianghlim cu Pathian a si ih mi pakhat, minung vekin kan rel a si le person maw, mi pakhat a si ti kha kan thinlung ah fiangten um sehla ka duh. Cumi thluh hnu ah kau deuh hlekin kan von zoh peh ding ih a si len, ziangtin cu Thlarau Thianghlim Pathian mi pakhat cu kan co, kan ngah, kan nunnak ah kan nei. Hihi thupi khop mai. Kan theih feng dingah ka duhmi cu Thlarau Thianghlim Pathian hi kan suahkeh ihsi kan comi a si lo. Kan suahkeh ihsi kan comi cu minung ih thlarau sawn a si. Cumi cu ziangtin ha ti si len, Pathian in Adam a tuah tikah khan leilung in a tuah ih, cui leilung ih a tuahmi kha a hnar ah nunnak thaw a von thaw lut ih, cutiin minung ah a cang ih, curuangah minung ih nunnak thlarau sawn hi tui kan neihmi a si, Thlarau Thianghlim a si lo. Mi piangthar lo in minung pohpoh in kan neihmi hi Thlarau Thianghlim si loin minung thlarau a si. Kan theih feng dingah, aw, cumi te kha. Curuangah minung pohpoh hin thlarau kan nei, cui kan thlarau cu a thi thei nawn lo. Kumkhua in hremhmun ah maw, kumkhua in vanram ah maw, Pathian thawn kan um ding. Curuangah si, ui le ar hnenah Bible in Thuthang ṭha sim dingin in forh lo. Uico tla crusade tuah uh in ti lo. Ramsa pawl hnenah crusade va tuah uh in ti lo. Ziang ruangah? Annih cu thlarau an neih thu kan hmu lo. Nain minung cu Pathian bangpi in thlarau nei kan si ih ruangah cui kan thlarau kha a thi thei nawn lo ve. Curuangah mi pakhat nuipum sungih a suah le vete cun tluksiatnak ruangah Pathian thawn ṭhen aw zomi si ruangah hrintharnak a co tengteng, a pianthar tengteng a ṭul. Curuangah rong kan bawl a ṭul, crusade kan tuah a ṭul, Pathian thu kan au suahpi a ṭul kan tinak a si. Tuisun ni kawhhran kan umnak san khal a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rong thihnak san khal a si. Aw, ruangah minung zate hin thlarau kan nei, asinain Thlarau Thianghlim a si lo cumi kha. Pathian ih pekmi thotho nunnak thlarau cu sinain Thlarau Thianghlim a si lo. Aw, asilen ziangtik caan ah so Thlarau Thianghlim cu kan co, kan nei? Theihfeng a thupi khop mai. hi Thlarau Thianghlim kan co dan le kan neih dan hi kan theih feng lo a si len, rinsan dan tla kan thiam lo ding ih a si lo len a ṭul lo lo mi tla kan dil thei. Ruangah thukham hlun in kan von zoh ding. Thukham hlun, thukham hlun pumpi hi a tlangpi thun kan von zoh a si len, Pathian in a fale pawl hnenah cencilh umpi thlarau an co hrih lo. Thukham hlun kan zoh a si len a zate hin Bawipa Pathian in a fale pawl hnenah bomnak an ṭul caan ah, Pathian an ṭul caan ah, Pathian in bawm aw, in run aw, tiin Pathian hnenah thla an cam ih Pathian an ko ih, culen thukham hlun ahcun Pathian Thlarau Thianghlim in a run luah khat ih Pathian Thlarau Thianghlim an parah a rung cangvai ih cutiin a run ticak ih a hnaṭuanmi a ṭheh tikah a kirsan sal. Thukham hlun ahcun Thlarau Thianghlim kha zumtu a rung bawm ih a rung ticak ih Pathian in ṭuanvo a pekmi ṭuan suak thei dingah hin an ṭulmi ziangtinkim a run supply ka von ti ding. Asinain cuih hnaṭuanmi kha a ṭuan ṭheh tikah a kirsan sal, a suahsan sal. Sim ding tampi a ummi lakah malte tahṭhimnak ka run la ding ih, Thuṭhentu bung 6 cang 34 khi von zoh awla Gideon parih Thlarau Thianghlim a rung thlennak thu na hmu ding. Pathian in a mi Israel pawl kha Midian pawl kut sung ihsin run suah a duh. Cumi a run suah theinak dingah khan Pathian in a kawhmi Gideon kha cahnak a ṭul, huham thil ti theinak Pathian nung a ṭul ruangah Bawipa ih Thlarau cu Gideon parah nasa zetin a rung thleng tiah Thuṭhentu bung 6 cang 34 ah kan hmu. Thlarau Thianghlim khan a ṭul caan ah a rung bawm ih, a rung luah khat ih, huham le thil ti theinak thawn Pathian cu a hnenah a rung. Thuṭhentu bung 14 cang 6nak kan zoh sal ding ih, Samson a lar lawlaw. Hla khalah a tam, cuihsin a thuanthu khal kan theih zetmi si. Samson ih par khalah hin Bawipa ih Thlarau cu a ti, Samson parah nasa zetin a thleng ih a ti. Menote bauh thlek thluh vek rori in kiosa cu kut lawngin a bauh thlek thluh. Khatawkah Samson kha a cak satliah men a si lo ih, Samson ih cahnak huham thil ti theinak kha Pathian Thlarau Thianghlim a hnen ih rung thlengmi, a par ih rung thlengmi kha si. Thuṭhentu bung 14 cang 19 khalah kan hmu sal lala, Samson ih parah Thlarau Thianghlim a rung thleng ih, culen mi 30 a vung that timi kan hmu lala. Samson thawi pehpar aw in pakhatte ka sim peh hrih ding ih, Thuṭhentu bung 15 cang 14nak khi ṭha tein na bih a si len. Cutawkah Samson cu an ṭawn bet thluh ih, cang thei lo dingin a kut a taksa zaten ṭawn bet thluh a si. Asinain Thlarau Thianghlim cu nasa zetin a ti lala, a parah a rung um ih olsam tein cumi pawl cu a hon ṭang ih an cat thluh timi kan hmu lala. Thukam hlun ih Pathian minung pawl hnenah Thlarau Thianghlim Pathian cu an ṭul caan ah anmah cakter dingah a rung luah khat ih hnaṭuan a pekmi a ṭheh tikah a kirsan sal. Thlarau Thianghlim in a cencilh timi a um lo. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih ih nunah kan von zoh ding. Thukham hlun khinah Malakhi tiang cu kan von khar duak ding ih, kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori in tlen dingin a rung suah ih, leilung tlun ih a len lai khalah hin Thlarau Thianghlim cangvaihnak le Thlarau Thianghlim a nunnak ah ziangtlukin a cangvai timi kan zoh ding. Luk bung 4 cang 1, rawngbawlnak a thawh hlan te khi kan zoh a si len. Luk bung 4 cang 1, Matthai bung 4 khalah si thotho. Jesuh cu Thlarau Thianghlim in a khat a ti kha. Thlarau Thianghlim in a khat. Thlarau Thianghlim in Jesuh rori khal a luah khat. Cuihsin cang 1nak thotho ah Thlarau Thianghlim in a hruai timi a um lala. Nungawi um nasa, Bible kan cik nasa bang ih, diriam zet si. Hminsin thei thei kha kan hminsin hram pei. Hi Thlarau Thianghlim ih hnaṭuan dan kan kaih feng hi a thupi tuk lawmam. Luk bung 4 cang 18nak ah Thlarau Thianghlim cu a parah a um ti a um lala. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih amah Pathian rori hman hi Thlarau Thianghlim hin cutluk lawmam in a rak bawm, a rak thuam, a rak cakter ti hi kan hmu a si. Curuangah tuihsun ni ah Thlarau Thianghlim tel lo ih hlawhtling zet i Thlarau Thianghlim cahnak parah ṭhum lo i Khristian nun hlawhtling, rawngbawlnak hlawhtling neih tum cu beidonnak a si. Mi a thil ti a can i cang thei lo rori mi si. Tahṭhimnak vun rel ta sehla, mawṭaw feh tengteng ding cun engine a um a ṭul. Mawṭaw cu ziangtluk mawi in BMW pawl siseh, tulai suak a man a ṭha i ṭha khal sehla, a engine a um lo phot a si ahcun a nundan ngaihnak a um lo. Cuvek hi si. Thlarau Thianghlim cangvaihnak, Thlarau Thianghlim Pathian tel lo cun zianghman hi kan tuah thei lo. Cutluk hin kan nunnak ah Thlarau Thianghlim a thupi. Ka run pehsal ding, Luk bung 4 cang 14nak ah, Matthai bung 12 cang 28nak hi ṭha tein vun siar hman. Thlarau Thianghlim in thil ti theinak a pe ti a um ho. Kan Bawipa Jesuh rori khal Thlarau Thianghlim in a bawm, thil ti theinak a pe. Leilung tlun i a um lai ah khan. Tirhthlah bung 10 cang 38nak ah, Tirhthlah bung 10 cang 38nak ah, Thlarau Thianghlim in Jesuh parah ziangtin a ti, huham a burh ti a um lala. Curuangah kan zoh a si len, thukham hlun lawng a si lo, thukham thar, kan Bawipa Jesuh Khrih san tiang kan ti kei cu, rundamnak hnaṭuan a ṭheh thluh hlan hi hmuahhmuah ah hin Thlarau Thianghlim Pathian cu kan Bawipa Jesuh Khrih i a rawngbawlnak tinkim ah nasa tukin a cangvai i thilmak a tuahnak ah, khawsia a dawisuahnak ah, a cangvaihnak hmuahhmuah kha Thlarau Thianghlim huham thawn, Thlarau Thianghlim thawi nasa te cangvai si ti kha kan theih feng dingah von sim ka duh. Ruangah Pentecost ni a thlen hlan hrimhrim ah khan Thlarau Thianghlim kha zumtu hnenah cencil in a um hrih lo timi kha kan theih feng ding a thupi ngaingai. Pentecost ni Tirhthlah bung 2 kan thlen hlan, kan Bawipa Jesuh Khrih, Matthai, Mark, Luke, John, khimi pawl hmuahhmuah Thlarau Thianghlim thu rong langmi pawl hmuahhmuah khi zoh la. Cencilh Thlarau Thianghlim si loin ṭulnak ah a rong bawm sawn a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih sungah tam bikin lei kan Bawipa Jesuh Khrih a um lai ah hin zoh awla Thlarau Thianghlim hnaṭuannak tam bik cu a lenglam ah si lo, kan Bawipa Jesuh Khrih nun ah a si ding. Matthai ah, Mark, Luke, John von ruat rero la Thlarau Thianghlim khuitawk ah a ha um. Thlarau Thianghlim ziang ti vekin ha cangvaih. Mark, Luke, John khami Thuthang ṭha pali ah hin Thlarau Thianghlim hi a lang tuk lo ding i, langsar zet i langmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si ding. Cui kan Bawipa Jesuh Khrih ah khan Thlarau Thianghlim kha nasa zetin a cangvai. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih tiang kha thukham thar hmanah Malakhi thluh hnu khalah hin cencilh Thlarau Thianghlim kha a um hrih lo zumtu ah. Cumi te khal kha kan theih ding ka duh. Asilen kan von feh ding i himi ah ziang tik san ihsin, asilen ziang tik caan ihsin Thlarau Thianghlim Pathian in zumtu pawl in cencilh, suahsan nawn loin in umcilh. Tirhthlah kan rong thleng ciah i, Tirhthlah bung 2 kan rong thleng ciah. Khitawk cin ciah ihsin Pathian i a tiamkammi Thlarau Thianghlim cencilh zumtu pawl hnen i a rong thlennak kan hmu. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih san lai, kan Bawipa Jesuh Khrih a rak thlun rerotu, dungthluntu pawl hnen khalah Thlarau in a cencilh hai lo. An ṭul caan ah a bawm. Cule Thlarau si loin khai san lai cun Bawipa rori kha anmai hnenah um dungthluntu pawl kha. Curuangah direct rori in Pathian kha an rinsan. A parah an ṭhum aw. Cencilh Thlarau a si lo len, atu kan san ah teh ziangtin ha Thlarau Thianghlim cu kan co kan ti si len. Pentecost ni ihsi thok cun misual zo vek khal in rundamnak thuthang ṭha a thei i, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti amai nunnak taktak i a cohlan le vete in a cohlan caan, a cohlan minute, second ah khan Thlarau Thianghlim cu pek a si i, cumi cun a suahsan nawn lo. Cumi cun a umcilh ta a si. Cucu Pentecost ni hnu lawngah khan a rong famkim. Curuangah tuisun ni ah fiangten himi ah kan von zoh ding i Thlarau Thianghlim thu thawi pehpar aw in Efesa bung 1 cang 13nak ka ron siar ding i, Nannih khal in thutak thu a ti. Nan rundamnak thuthang ṭha nan theih hnu ah a ti. Rundamnak thuthang ṭha ṭhehsuak a si zo. Rundamnak thuthang ṭha phuan a si zo. Rundamnak thuthang ṭha thutak thu nan theih hnu ah amah nan zum a ti. Curuangah zumnak kan timi khal hi kan sim rero bangin minung ih phuahcop zum hmang si loin rundamnak thuthang ṭha kha kan theihmi kha amen ti kan zum kan cohlanmi kha si. Nan zum hnu khalah amah ah cuih thutiam Thlarau Thianghlim in tacik khen in nan um a ti. Ṭongkam dangin kan rel a si len Thlarau Thianghlim cu Jesuh Khrih ka Bawipa le i rundamtu ti zum ih nunnak taktak ih a cohlangtu ih hnenah a zum le vete in pek a si. Asinain a zum lotu ih hnenah Khristian an si khalah pek a si lo. Ṭongkam dangin kan rel a si len mi piangthar hnenah Jesuh Khrih cu ka Bawipa ti nun taktak ih a cohlangtu hnenah pek a si. Mi piangthar zate in Jesuh Khrih a zumtu zate in kan co, co le co lo kan um lo. Curuangah Thlarau Thianghlim co timi le Thlarau Thianghlim khah timi khi a bang aw lo. Curuangah zumtu zate in Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tin tuisun ni ah na zum na co a si ahcun Thlarau Thianghlim na co cih. Asinain Thlarau Thianghlim na khat tinak cu si lo. Tuizan ahcun Thlarau Thianghlim khah kan zoh man lo ding ih Pathian in caan ṭha in pe si le thaizan lamah Thlarau Thianghlim thawi pehpar kan zoh ding. Curuangah Thlarau Thianghlim co timi le Thlarau Thianghlim khah timi bang lo. Bible in Thlarau Thianghlim in baptisma nan co ding a timi kha thil dang ciamco si loin Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti ih kan co le veten tuisun ni ahcun Thlarau Thianghlim baptisma kan co. Umzia cu Thlarau Thianghlim tacik Pathian in khen ziang si umzia? A umzia cu kanmah ih ta kan si lo, kanmah le kanmah kan nei nawn lo. Pathian in in lei ih Pathian in in nei zo. Amah ih ta kan si ti hminsinnak a si. Curuangah Thlarau Thianghlim tacik khen, Thlarau Thianghlim kan sungah Pathian a ret timi umzia sawn cu kannih cu kan taksa le kan nun hi kanmah ih ta kan si nawn lo. Pathian ih lei zomi kan si, Pathian ta kan si ti hminsinnak a si. Ruangah mi piangthar zate in Jesuh Khrih ka Bawipa le i rundamtu ti a cotu zate kha Thlarau Thianghlim kan nei thluh. Aw, cumi te kha kan theih feng ding a thupi zetmi si. Korin kuat khatnak bung 6 cang 19 le 20 ka ron siar ding. Nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim biakinn a si ti nan thei lo maw? Cu Thlarau cu nan sungah a um ih Pathian ih pekmi a si. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti kan zum le veten tuisun ni ahcun hngah ṭul nawn loin kan zum le veten Thlarau Thianghlim kha amai fa kan sinak, amai ta kan sinak hminsinnak ah Pathian in pe cih. Thlarau cu nan sungah a um ih Pathian ih pekmi a si. Dungthluntu pawl cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhsal hnu hmanah khan ni 40 sung an hnenah a lar aw ih Pentecost ni, ni 50 an hngak ih ni 50nak ciah lawngah a si. Jesuh an zum ko nain Thlarau Thianghlim an co hrih lo. Jesuh an thlun ko nain Thlarau Thianghlim an co hrih lo. Asinain Pentecost ni le tui kan san ah hin cun hngah a ṭul nawn lo. Jesuh Khrih na zum le vete khan Thlarau Thianghlim baptisma na co ih Thlarau Thianghlim Pathian fa sinak kha na nei cih hngal si. Ka ron siar peh ding, nannih cu nanmah ih ta nan si lo. Pathian ta nan si, man pek ih leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak hrangah hmang uh ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A va thupi ve aw, ka taksa hi ka ta a si nawn lo. Ka kut ka ke khal ka ta a si nawn lo. Ka nun khal ka ta a si nawn lo. Pathian ta a si, Thlarau Thianghlim in ka sung rori ah in um cilh ti kha Bible in simmi a si. Korin kuat khatnak bung 3 cang 16nak khalah ka ron peh sal ding, nannih cu Pathian biakinn nan si ih a Thlarau nan sungih a um kha nan thei lo maw ti thotho. Curuangah zokhal hi Pathian biakinn a siatsuahtu cu a ti. Hi Pathian biakinn a timi kha tui kanmah LCF biakinn vek pawl relnak si lo. Mit ih kan hmuh theih biakinn a relnak si lo. Hi kan taksa ruangpi a relnak si. Zokhal hi biakinn a siatsuahtu cu Pathian siatsuah ve ding. Curuangah hi kan taksa khal hi Pathian cennak, Pathian umnak a si ruangah Thlarau Thianghlim inn, Pathian inn a si zo ruangah hin a thupi tuk lawmmam ih kan tisa nomcennak hi duhduh ih kan hmang men ih kan siatsuah a si len Pathian nunsimnak kan taksa parah kan co ding. Pathian nun simnak, nun zirhnak kan co ding. Ziangahtile Pathian biakinn cu a thianghlim ih a biakinn cu nanmah hi nan si. Rom bung 8 cang 9nak ah ziangtin Thlarau Thianghlim kan co? Pathian ih Thlarau cu nan sungih a um taktak a si ahcun Thlarau ih fialmi vekin nan nung sawn a si. Zokhal Khrih ih Thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo. Zokhal Khrih ih Thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo. Ziangtin mi in Khrih ih Thlarau a nei? Ziangtin Khrih ih Thlarau timi le Thlarau Thianghlim Pathian timi kha a bang aw, Thlarau Thianghlim. A cang le Khrih ih Thlarau tiin Bible a simi, a cang le Thlarau Thianghlim a ti. Ziang ruangah ti len, bawmtu ka lo pe ding a timi cikci amai aiawhtu a relmi kha hi Thlarau Thianghlim Pathian ih si ruangah a si. Curuangah zokhal Khrih ih Thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo a ti. Zumtu le zumlotu kan danglamnak ziang ha a si ti hi thusuhnak ah ka rel tam zet ṭheu. Tuizan caan khalah mi hrekkhat cun an ṭong dan in a dang, cutin khatin a dang, a dik ko, a dannak ding tampi khal um, dang vivo ding khal si. A hrampi bik kan danglamnak cu ziang ha ti si, zumtu lawngin Thlarau Thianghlim Pathian kan nei. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu zumlotu thawi kan danglam ververnak a si. Kan sungah Thlarau Thianghlim Pathian a um. Curuangah zokhal Khrih Thlarau nei lotu cu kawhhran upa kan si ah maw, pastor kan si ah maw, rawngbawltu kan si ah maw, a phunphun in peknak lamah zuam zet kan si khal len Thlarau Thianghlim kan neih lo ahcun Khrih Thlarau kan sungih a um lo ahcun thuphan a si. Pathian mi theih kan si hrih lo. Curuangah mi piangthar Pathian fa kan danglamnak cu kan sungah Khrih Thlarau a si lo len Khrih kha Thlarau in kan sungah a um. Rom bung 8 cang 16nak ah cucu ziangtin so kan theih thei? Thlarau rori in kan thlarau thawn Pathian fa kan si ti in theihter a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah mi pakhat hi Pathian fa ka si, ka piangthar, ka piangthar lo ti thei loin a um thei pei maw? Um thei hlah. Ruangah na nunnak ah na zoh aw ding ih kei hi Pathian fa ka si maw si lo ti na thei aw lo a si ah hin cun na piantharnak kha na ruah, ka ruah ṭul tinak si. Khristian ah rei tak Khristian sinak sungah kan um ih kan nauhak lai ahcun kan von ti ke, mipa le nunau si tla kan theithiam lo. Asinain kan hong upat hnu ahcun mipa ka si, nunau ka si ti cu mi sim cop ṭul loin kan thei si. Curuangah mipa in mipa angki kan hruh mei, nunau in nunau angki an hruh mei si. Kanmah tein kan thei aw. Cuvekin Thlarau rori in kan thlarau ah a ti. Minung ih thlarau ah Thlarau Thianghlim cun Pathian fa kan si kha in theihter a ti. Johan kuat khatnak bung 5 cang 10 ah ta cun zokhal Pathian Fapa a zumtu cun amah ah thei awknak a nei a ti. Ruangah tuizan caan ah cui Pathian fa kan sinak cu kanmah ih kan phuahcop men a si lo. Thlarau in in theihter cu ruangah tu rori ah hin ka nunnak a cem pang a si khal len Pai hnenah ka thleng ding, van ah ka thleng ding, ka thleng tengteng ding ti thih hnangamnak kan neihnak san hi a hnangam a si lo. Kan sungih Thlarau Thianghlim ih theihternak in a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu thupi ngaingai. Cumi cu na nei zo maw, na thei zo maw? Na von dap aw rero ding ih, Pathian in zaangfah ahcun ka kai ve men thei, Pathian hnenah ka thleng men thei na ti si ahcun a si lo. Thlarau Thianghlim in fiang takin in theihter a ti a si. A si len thusuhnak, a si len Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti kan co ih kan nunnak taktak hi kan zum le ve tein Thlarau Thianghlim kan sungah a um ih in cencil ih in suahsan nawn lo. Jesuh Khrih mi thianghlim lawr tiang in cencil kan ti si khawh. A si len tuini ah Thlarau Thianghlim kan hnenah um dingin, Thlarau Thianghlim kan hnenah rung ṭum dingin kan sawm ih kan dil a ṭul lai maw? Kan nolh sal ding. Kan feng a ṭul ngaingai aw. A si len tuini ah kan sungah kan zum le ve te Thlarau Thianghlim a um a ceng in suahsan nawn lo kan ti si khawh a si len Thlarau Thianghlim hi kan hnenah um dingin, rung ṭum dingin kan dil ih kan ngen a ṭul lai maw? Mi hrekkhat cun Thlarau Thianghlim rung leng aw. Mizo hla tla kan thei ṭheu. Aw van Thlarau Thianghlim lo leng ang che. A sak le nuam si, a thluk le mawi si, kei tla cu sak nuam ka ti tuk. Ka sak ve ṭheu ko. Thlarau Thianghlim rung leng aw. Cule kan Falam hla khalah hla pakhat kan sak, kei khalin ka duh zet, ka sa zetmi si ve. Nan Pathian thu thawn a mil aw maw ti ṭha te von zoh a si ah hin cun ruah dingmi tampi a um. Ziang si, Thlarau nunnem kan lo ngen, kan hnenah um maw? Thlarau Thianghlim kan lo ngen, kan hnenah um maw? Kan hnenah um lo maw Thlarau Thianghlim? Kan co hrih lo maw? A ti duhsan cu Thlarau Thianghlim cangvaihnak a dil duhsan a si ko ding nain Jesuh Khrih kan zum le vetin mi piangthar kan zaten Thlarau i khat khat lo kan zaten in suahsan nawn lo. A fa kan sinak tacik khennak kha kan sungah a um i in cencilh. Thukham hlun vek a si lo. Cun a cingcing cu ziang ruangah so tuisun ni ah mi hrekkhat in Thlarau Thianghlim kan hnenah um aw kan ti ṭheu. In umpi lo maw? Cumi te kha kan thinlung ah um sela. Sakap thaw hin a hmaṭe ah pakhat kan nei i cumi te kha kan feng theinak ding ka run lo ruah ding i hmun pakhat ah kan feh dah i kei hi tu hi cu tidai lo in malte ka tlei thei deuh i a hlan kha cu tidai hi ka pai rero, tu khalah ka pai ka hngilh khat zet. Hmun pakhat kan fehnak ah ka tidai bur ka hlauh cu te. Cucu sakap in paisak maw, nangmah in maw si, na rak la maw si ka ti thul. Hmun pakhat ah kan feh i ka tidai ka retnak ka thei lo, ka hawl ciamco i rei nawn kan hawl hnuah sakap khan, "Sapa ai, na bek sung na kau lo pi, na bek sung te von kau sin awla ziang ha bang," in ti. Ka hawl rih lo i a lenglam ka hawl, ka bek sung ka kau lo i ani a fate hi vek te hi si, ka bek sung thuk tak ah han ka rak ret ruangah ka hmu lo kha a si. Ka bek sung i um, ka hnen i um rori mi kha ka theih lo ruangah khan ka hawl ciamco si. Curuangah Thlarau Thianghlim Pathian timi hi a zumtu kan nunnak ah kan zum le veten in suahsan lo, in cencilh ringring ti hi Pathian fale in kan theih ding thupi. Ka hnen i a um rori kha ka theih lo ruangah ka hawl a si. Asinain ka von hmuh le vete cun ka lungawi tuk i ziatin ka tuah, ka ong cih hngal i hitin ka in. Tahṭhimnak a feng theinak dingah ka duh tukmi, ka ṭul tukmi kha ka bek sungah, ka sungah ka ti men ding, ka hnenah a rak um i ka von hmuh le vete cun ka lungawi tuk i ka haw nawn lo, ka hmang cih hngal, ka ring cih hngal. Thlarau Thianghlim Pathian hi cuti vek in si. Amah lawngte cu ziang ruangah Thiang Thlarau an dil mi tampi in ti si len, Jesuh i ṭongkam Luk bung 11 cang 13 ta hi himi ṭansan hin a tangpi thu na si ṭheu. Cumi te kan theih feng ding ka duh zet. Ziang ruangah mi hrekkhat in tuisun ni ah Thlarau Thianghlim rung leng ding le Thlarau Thianghlim ra zam pung pau in maw, ka sungah ra lut i, ka kiangah ra to i, in ra umpi ding vekin an dil ti si len, Luk bung 11 cang 13 thu himi ṭansan hin mi tampi in an sim. Ṭha tein kan von zoh ding aw kha, Luk bung 11 cang 13nak ah ziang a um. Luk bung 11 cang 13nak thu hi Matthai bung 7 cang 7 ihsin cang 11 thu ah kan hmu i, tlangpar i kan Bawipa Jesuh Khrih thu a simnak, a hleice in thlacamnak thu a simnak si, thlacam thu a zirhnak si. Cunah mi ṭha lo, a ti, mi ṭha lo nan si ko nain nan fale hnenah cun thil ṭha pek nan thiam a si ahcun, vancung nan Pa in ziangtluk in so a diltu hnenah Thlarau Thianghlim cu a pek sinsin ding. Nannih misual mi ṭha lo hman in nan fale thil ṭha pek nan thiam ahcun, Pathian hnenah, vancung Pathian hnenah a diltu hnenah cun ziangah so Thlarau Thianghlim cu a pek sinsin ding, pek lo in a um ding. Thusuhnak um theimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori leilung tlun a len lai ah khan mi pakhat tal Thlarau Thianghlim a pekmi um maw? Ziangha a sim duhsan si ding. Matthai bung 7 cang 11nak ah cun Thlarau Thianghlim ti ron hmang lovin, hitawk ah hin ziangtin so thil ṭha lo pe lovin a um ding. Thlarau Thianghlim si loin thil ṭha lo pe loin a um ding a ti. Thusuhnak um theimi cu Pathian hnen ih Thlarau Thianghlim dil a si ah maw, thil ṭha dil a si ah maw? Minung hman in thil ṭha kan pek ahcun Thlarau Thianghlim a si ah maw, thil ṭha a si ah, Pathian cun a lo pe tengteng ding, in pe tengteng ding tinak ai a si. Amah lawngte cu kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori leilung tlun a um kulh sungah kan zoh a si len Thlarau Thianghlim a pekmi pakhat hman an um lo. Amah ah khan Thlarau Thianghlim hna a ṭuan ih, asinain Thlarau Thianghlim cu khuitawk ah a run pe ti seh, Tirhthlah bung 2 cia a si, Thlarau Thianghlim cu run pe. Ziang ruangah cutin a um? Kan theih ding ih thupi zetmi cu hi Luk bung 11 cang 13nak tiang kan zoh a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih van ihsin leilung tlun ih a runnak san cu misual mihlo rundam ding le Satan hnaṭuan siatbal dingah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih taksa ih hring a can lai ah khan hi Luk bung 11 cang 13 tiangah hin rundamnak hnaṭuan a ṭheh hrih lo. Amah rori ah khan hitawk ah hin Thlarau Thianghlim khal a cang ve rero lai. Nan Thlarau Thianghlim pek ding cu a tiam. Cumi kha khuitawk ah a rung famkim ti si len rundamnak hnaṭuan cu a ṭheh ih Calvary Cross parah kan sual ai ah a thi ih, cutawk a thihnak ah cun khenbeh in kanmah khal kan um ih, phum in a um ih, sual tel loin a tho sal. A thawh sal hnuah kan zoh a si len, Tirhthlah bung 1 cang 4nak ah Jerusalem rak suahsan hlah uh tiah dungthluntu pawl hnenah a vung lar aw sal lala ih, ni 40 sung rori a thawh sal hnu khalah an lakah a tlangleng nain Thlarau Thianghlim a pe lo. Thlarau Thianghlim an co lo. Nan Thlarau Thianghlim a tiam ih, rak tlan hlah uh, Jerusalem ah rak hngak uh a ti. Tirhthlah bung 1 cang 8nak khalah hitin a sim peh. Nan hnen ih Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah cun a ti. Cahnak huham thawn nan khat ding, Jerusalem, Judea, Samaria le leilung tlun a deng tiangin keimah ih theihpitu nan si ding a run ti. Jesuh Khrih in rundamnak hnaṭuan a ṭheh hlan pohpoh ah Thlarau Thianghlim an dil khalah a pe lo. Amah sawn kha an lakah a um ih a bawm. Asinain kan zoh a si len a thawh sal hnu ni 50nak Pentecost ti cu ni 50 tinak a si. Ni 50nak cekciah Thlarau Thianghlim cu a zumtu pawl hnenah a rung thleng ih, cui si in tuisun tuni tiang hi Thlarau Thianghlim kha rung leng ding le ra ding ih sawm a ṭul nawn lo ih, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti ih kan zum ih kan cohlan le vete khan kumkhua daih in kan sungah in cencilh hngal a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi te kha a fiang zetin kan theih ding hi a thupi tuk lawmmam, a thupi tuk lawmmam. Curuangah tuisun ni a si len Thlarau Thianghlim kan hngah a ṭul lai maw? Thlarau Thianghlim rung leng aw, Thlarau Thianghlim ka sungah rung um aw kan ti a ṭul lai maw? A ṭul nawn lo. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti ih kan zum a si ahhin cun na zum ni rori ah khan na sung ih Thlarau Thianghlim a rung ummi kha Pathian ta na sinak, Pathian fa na sinak nemhngettu tacik a si, a ṭul nawn lo. Amah lawngte cu kan ṭulmi cu ziang ha timi kha tuizan ah cipciar ih ziang si kan dil ding, ziang si kan sawm ṭulmi timi kha kan zoh peh leh ding. Galatia bung 2 cang 20, tuiṭum ih nehnak nun kan neih theinak ding kan ṭhumawknak kha nan von mang lai maw? Thuthum ka rel kha, nehnak nun kan neih theinak dingah kei cu Khrih thawn khenbet in ka um, kan thih zonak theih feng. A pahnihnak ah, sikhalsehla ka nung, kei ka si nawn lo a ti. Khrih cu keimah ah a nung sawn kha. Khrih cu keimah ah ka nung sawn. Khrih cu keimah ah a nung sawn. Ṭongkam dang in kan rel a si len, Khrih kha Thlarau Thianghlim in Paul ih sungah a zumtu kan sungah a nung tinak a si. Kan zaten kan bang aw thluh himi ah co tam le co mal kan um lo. Kan zaten kan comi Thlarau Thianghlim kan sungah Jesuh a bang aw thluh. Asinain kan Khristian nun ah a danglam kan rel leh ding, kan zoh man lo tla si men thei. Cun tisa ih tui ka nung hi a ti, i duhdawt ih ka hrang ih a pe awtu Pathian Fapa rinnak in ka nung. Hitawkah Khrih cu keimah ah a rung nung sawn a timi kha. Kolosa bung 1 cang 27nak khalah nangmah ih a ummi sunlawinak ih ruahsannak Khrih a si. Nanmah ih a ummi a ti lala kha. Nanmah ih a ummi zo maw? Khrih a si lo len. Thlarau Thianghlim Pathian, Khrih ih Thlarau, Thlarau Thianghlim cu na sungah, ka sungah a um. Piangthar zate in curuangah Thlarau Thianghlim tuihsun ni ah rung leng in sawm a ṭul nawn lo, hngah a ṭul nawn lo. Amah lawngte cu kan nunnak ih cangvai dingin, in luah khat dingin, a huham le a thil ti theinak kan nunnak ih a lansuahnak dingah cun kan nunnak ih a ummi Thlarau Thianghlim kha kan sawm ding ih, Thlarau Thianghlim kha hmun kan kian ding ih, Thlarau Thianghlim hruainak ah kan tuh lut aw ding. Curuangah nangmah ih a ummi tlunah na ṭhum aw ding timi le nangmah ih um lomi va sawm timi kha a bang aw lo. Curuangah Jesuh Khrih na neih le vete in nangmah lo bawmtu, lo hruaitu le Pathian duhdan zawngin na nun ka nun theinak dingah in suahsan lo, in cencilhtu Thlarau Thianghlim hi kan nei thluh. Cu Thlarau Thianghlim cu kanmah ah phuang suak aw in, kanmah ah hna ṭuan in, kanmah in khekkhuai in, kanmah hmangin a sunlawinak langter dingin kanmah sawn in caan kan pek le kan on awk ding kha kan tuah dingmi sawn a si. Cumi kha a bang aw lo aw. Asilen Thlarau Thianghlim cu hitin ka von ti ding, nangmah ah ziang a si? Thlarau Thianghlim Pathian cu nangmah ah ziang a si? Himi a feng theinak dingah hin tahṭhimnak pakhat, cabu pakhat ih ka rak hmuh ngahmi hi ka ron lo ruah ding ih, England ram ah hin Pathian thuthiam zet, mi hminthang em em Doctor Walter timi pa hi a um. Cumi pa cun hitin tetti khannak a nei ih, anih cu kum 17 sung rori Bible zirhtu le thuthang ṭha simtu a si. Kawhhran ah siseh, Bible tlawng ah nasa zetin caan a hmang. A mal lo hau kho kum 17 sung. Asinain harsatnak piahtana a tong. Cumi cu a rawngbawlnak a ro in a car. A rawngbawlnak ah hin a ro in a car in a thei tlat mai amah kha. Curuang a rawngbawlnak a phuang rero, a sim rero nain mi nun thleng taktak, mi piangthar, mi nun ih danglamnak taktak kha a hmu thei lo ih a nun ah hin a lungawi in a diriam taktak thei lo. Kum 17 sungah nasa tuk in Pathian thu a sim in a zirh ko nain mi nun ih thleng awknak taktak a um lo tikah khan amah tein a ngaidam aw cawp men. A di hi a riam taktak lo, ti ṭhat deuh le a vong lungawi, ti siat deuh le khon ziatin ti khin a um. Amah kha a lungkim thei lo, a nun a hlim thei lo. Nikhat cu kum 1913 ah khan French missionary Doctor Wilson timi pa a inn ah a ra leng ih an titi tlang, Pathian hnaṭuantu veve komawknak an nei. An zin phuan aw kan ti kei cu, tulai ṭong in maw? An zin phuan aw, mi lak ih an rel ngam lo, an thinlung ih an tannak tete kha an sim, an sim, an sim ih cutawkah Doctor Wilson cun Doctor Walter hnenah cun hitin thu a sut, "Thlarau Thianghlim cu nangmah ah ziang a si?" a ti. Mitui ka lo suhmi kha Doctor Wilson in Doctor Walter kum 17 sung rori Pathian thusimtu le nasa tuk ih kawhhran sung ih cangvaitu hnenah khan, "Thlarau Thianghlim cu nangmah ah ziang a si?" a ti. Doctor Walter cun awl ai tein hitin a ti, "Thlarau Thianghlim thuhla a theihmi pawl kha Trinity thumkom Pathian lak ih mi pakhat a si. Curuangah Thlarau Thianghlim cu Pathian a si, sersiamtu khal a si, sersiamnak khal ah a tel, cuihsin Jesuh rawngbawlnak khal ah nasa zetin a cangvai," a ti. A doctrine zawng, thurin zawng ih a thiam a theihmi kha a hun sim. Asinain Doctor Wilson cun a ṭong rero lai ah, "Doctor Walter, ka thu lo suhmi in sang lo ve," a ti. Thlarau Thianghlim thu sinpi a rero nain, "Ka thu lo suhmi in sang lo ve," a ti. "Ka lo suhmi cu himi ho khaw, Thlarau Thianghlim nangmah ah ziang a si? Ziang vekin na nitin nunnak ah nan kom aw? Ziangti vekin na kawppi, na rualpi ah na hmang? Nitin nan feh tlan dan ziang vek a si? Cumi si ka lo suh," a ti. Cutikah Doctor Walter cu a lu a kun ih rei lo te a ruat ih, ziangha an run phit ding tiah Doctor Wilson in a hngah lai ah, kum 17 sung rori rawngbawltu cun hitin a ti, "Ka thei lo. Thlarau Thianghlim hi doctrine le thurin zawngin cuti vek khati vek a si ti cun ka thei zet a si nain, amah thawn pawlkom awknak taktak kan rak nei dah lo," a ti. Cule veten Doctor Wilson cun, "Na rawngbawlnak ah ka rau ve, ka rawngbawlnak ah ka hlawhsam e, rahsuah a um lo," na timi thil dang a si lo. Thlarau Thianghlim na nunnak ah ziang a si timi na rak feng lo ruangah a si a ti. Curuangah tuisun ni khalah hin Thlarau Thianghlim cu tui ka run relmi tampi hi kan theih thluhmi a si. A doctrine zawng khalin kan theih thluh tuizan khalah. Kan theih fiang sinsin duhsaknak ruangah men a si. Kan theih thluh. Asinain Thlarau Thianghlim thawi pehpar aw in kan nunnak ah nangmah siseh, keimah siseh, hi thusuhnak cu siseh, Thlarau Thianghlim thawn rualpi vekin nan kom aw in nan be aw maw? Pathian a sinak zawng cun kan thei nain in cencilhtu kan sung i um rori Thlarau Thianghlim thaw in rualpi ṭha vek rori in nan kom aw maw, nan be aw maw? Mi tampi cu Pa Pathian cu kan be zet, Jesuh kha kan be zet, Thlarau Thianghlim in hruaitu biak le kom kan thiam lo ruangah a si. Voi tampi kan nun a ro a car ṭheu. Asilen a aw le a kaihhruainak te ziangtluk na thei? Cu Thlarau Thianghlim hi nangmah ah ziang a si? Na ruat dah maw hitin ka von ti ding i, ramnung thawn a si lo le Pathian i sersiammi pakhat khat, cumi pawl thawn thungai thlak in kan kom aw thei lo. Ramnung a si ah maw, inn zuat sumhnam a si ah maw? Tuṭhimnak ah kilo ti vek tla khi minung ṭong mal tete i an theih ko nain, asinain thungai thlak in na kom aw thei lo. Ziang ruangah? Mi a si lo, minung a si lo, lo le mi pakhat a si lo. Mi pakhat a si lawnglawng ah kom awk biak awk a theih. Cu vekin Thlarau Thianghlim hi mi pakhat a si i amah cu Pathian a si. Cu Thlarau Thianghlim cun mi a duhdawt thei, mi a kaihruai thei, a lo kilkhawi thei, i kilkhawi thei, ka nunnak hi linglet ko in i rem in i tuah ṭha thluh thei. Ka ningti thlaphan caan ah cu Thlarau Thianghlim cun thlangamnak in pe thei. Tuah ding ti ding ka theih lo caan ah thuron a hnenah hin ka ngen ka dil thei. Cahnak ka ṭul caan ah Thlarau Thianghlim tu rori ah na cahnak ka ṭul tiin amah ka sawm thei. A hnen khalah lungawi thu ka sim in amai parah ka ṭhum aw thei. Asilen, ziangtin kan sung i ummi Thlarau Thianghlim cu kan ti ding? Tuita thaw khan a pehpar aw ko nain kan nunnak ah tuizan i si thawk in maw, thaisun lam i si thawk in maw, himi hi practical in hmang ve cio uh si ti hi ka lo duhsak. Kan hmang tlang kei uh. Ziang maw? Na sung i a ummi Pathian, na nun lo hruaitu Khrih Thlarau hi a ngaingai ten ti le leilung tlunah hin thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian lungtong i kan nun suah theinak ding a tawk a si. Thil dang ṭul bet dang kan nei lo. Bible kan nei, Thlarau Thianghlim kan nei. Kan sungah Pathian a um. Cui na sung i Thlarau Thianghlim cu ziangtin na ti ding? Rualpi ṭha kan biak awk le duhdawt aw zetmi nupi le pasal khuapawl ah kan pawlkom awk vekin kan pawlkom ding. Cu vekin Thlarau Thianghlim Pathian hi zingah, sunah, zanah, na hnaṭuannak ah, na fehnak kipah, na rualpi ṭha bik vek rori in na keh le vorh um i na kawm thiam, ka kawm thiam a si len, cutawk hmunah cun kan nunnak ah thleng awknak a thleng ding. Na kom tammi mi zia na kai, na kom tammi mi i uar zong khal na uar ve vekin Thlarau Thianghlim cu zingah na kawm, sunah na kawm, na mit singin thla na cam caan ah, lamlak in na feh caan ah, rualpi ṭha nupi na kom vek rori in na kawm a si ahcun, thlacamnak thawn maw hitiin rualpi ṭha kom vekin na kawm a si ahhin cun, a thil ti theinak, a huham, a cahnak kha nangmah ah a luangsuak, keimah ah a luangsuak tengteng ding. Curuangah kan minung minunnak hi kan neh thei lomi, kan tlin lomi pawl hmuahhmuah kha kanmah ti ding a um nawn lo. Cu Thlarau Thianghlim cun kanmah feh tlangin a ṭuan suak ding a si. Cule Pathian a sunglawi ding a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi hi tuizan ah hin kan kaih ngah ding hi a thupi taktak si. Cumi tel loin ka piangthar ko nan tiin in cencilhtu Thlarau Thianghlim parah ṭhum awk kan thiam lo a si len, kan pumpek awknak, Pathian kan duhnak pawl, kan thlacam nun pawl, kan peknak pawl a pe thei lo pawl hmuhsuamnak tawkfang ah cang ding. Asinain Thlarau Thianghlim na be ringring, na pawlkom ringring a si len, na von palh khal le Thlarau Thianghlim in na palh a lo ti ding. Aw, Thlarau Thianghlim, na hmaiah ka sual a si, na riah ka lo seter na ti ding i, Cutiin rualpi pahnih karlak ah kan duhdawt awkmi ṭongkam ziang ziang maw ruangah an thin kan hengter cu maw? Ayo, ka ṭongmi ruangah khan ka rualpi hi a ning ka natter si kan thei. Cule ve ten ziang si? Ka rual in ngaidam aw. Ka tum hrim a si lo, ka ṭong lo dingmi ka rak ṭong pang a si. Na ning ka natter ka tummi a si lo, in ngaidam hram aw kan ti, in rak ngaidam sal. Cu vekin Thlarau Thianghlim riah kan siatter, kan ning hanter caan khalah hin kan sual kan phuang ding, a hnenah kan tlulut ding i, in ngaidam ding, in thuamcak ding i, kan nun kha Khrih bangnak ah cu Thlarau Thianghlim cun amah lala cun in mawng vivo, in hruai vivo ding a si. Cui nun cu Khristian nun hahdam khal a si. Cui nun cu Khristian nun ropi khal a si. Cui nun cu Khristian nun i hlawhtling zet i nun theinak, mah lam porh awk ding zianghman khal um lo i Bawipa lawng kan ti ring theinak khal a si. Johan bung 14 cang 16nak ah hiti hin Thlarau Thianghlim a thupit zia kan hmu. Cun Pa ka ngen ding i, Pa ka dil ding i, anih in nan hnen i kumkhua um dingah bawmtu dang a run lo pe ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tikcu caan neta ah hin Thlarau Thianghlim a pek ding thu hi dungthluntu pawl hnenah hin a rak sim leuhleuh. An thla a vai le an ningṭih le an thlaphan hi a siang lo lawlaw. Curuangah hitawk i bawmtu dang a timi hi midangpi amah Jesuh vek si lo, pehpar lo si loin amah Jesuh vek thotho a rel duhnak, Thlarau Thianghlim a rel duhnak a si. Curuangah Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah cun Thlarau Thianghlim in nan khap ding, Thlarau Thianghlim in sual a lo theihter ding ti pawl kha a rak sim cia rero. Cun hitawk i bawmtu dang a timi kha Jesuh Khrih aiawh in Thlarau Thianghlim kha a si. Nan von ruat dah maw? Leitlun i kan Bawipa Jesuh Khrih a um lai ah khan dungthluntu pawl in an be rero. A cang le thu an sut. An theihthiam lomi thu an sut. Amah an va fuk, amah an va pan. Hi kan theithiam lo ve, ziangtin so thu an sut nasa. Cu vekin nanmah lo bawmtu Thlarau Thianghlim cu keimah aiawh in nan sungah a rung um ding i amah cu Pathian a si i, nan feng lomi nan sut ding, nan be ding, nan pawlkom ding a ti. Curuangah dungthluntu pawl hnenah, dungthluntu pawl in kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah, "Bawipa, thlacam dan in zir aw," ti nan va dil. Cu vekin Thlarau Thianghlim hnen khalah hin, "Thlarau Thianghlim Pathian, thlacam dan in zir aw. Thlarau Thianghlim Pathian, cuti vekin in hruai aw, in zir aw," kan ti ding si. Kan theithiam ko maw? Kan theihthiam ding ka beisei zet si. Jesuh lei a um lai ah khan dungthluntu pawl khan an bia i an thinlung i ummi zate an ruah phuh vekin kan nun i Thlarau Thianghlim in hruaitu hi kan ninghan, kan riahsiat, lam kan hloh caan ah kan ruah, kan sim, kan theihter dingmi si. Cumi cu na thiam a si len, lunglen umhar timi khal kha um nawn lo si. Bawipa thawn na khaan sung khalah nan pawlkom aw ding, na TV hmai khalah Bawipa, biakinn khalah, lamzin tluan khalah Bawipa Thlarau Thianghlim thawn nitin nan pawlkom aw ding. Cui nun timi cu a sang zetmi nun a si. Cui nun cun mi pakhat kha nun dan in thiamter. Nan voi tampi ahcun Thlarau Thianghlim hi kanmah ah um loin thli maw boruak vek fangin kan ruat i biakinn sung kan thlen le Thlarau Thianghlim rong lut sal. Thla kan cam le Thlarau Thianghlim rong lut sal ding fang kan ruat a si lo. Na hnenah khoi hmun khalah a um ringring, ka hnenah a um ringring. Aw. Tirhthlah bung 13 cang 2nak kan zoh peh a si len, Thlarau Thianghlim in Barnabas le Saul kha ka thiahmi hnaṭuan ṭuan dingah thiar dang uh, tiah a ti. Tirhthlah bung 13 cang 2nak ah hnaṭuan ṭuanvo a zemtu khal kha tawkah Thlarau Thianghlim Pathian thotho si. Matthai bung 9 cang 37, 38 tla khi zoh uh si. Kan Bawipa Jesuh in hitin a ti. A dungthluntu pawl hnenah, "Fang ah ding a tam zet nain hnaṭuantu an mal. Curuangah fang ah ding neihtu Bawipa hnenah a lo sungah hnaṭuantu pawl thlah dingah thla cam uh," a ti. Hitawk ih fang ah ding neitu Bawipa a timi hi Thlarau Thianghlim Pathian a si. Ziangtin cutin kan ti thei? Thlarau hlo kaihnak le rawngbawlnak ah mi a timlamtu le mi a hruaitu hi Thlarau Thianghlim Pathian a si. Tirhthlah bung 8 kan von zoh ding ih, tilper kan von ti ding maw si? Vun ziangtin si tilper? Ethiopian pa, midum pa kha. Kha pa ih hnenah khan Filip va feh aw ti ih Filip a thlahtu kha Thlarau Thianghlim a si. Curuangah kan nunnak khalah hin Rawngbawlnak lam hoi, hnaṭuannak lam hoi, kan cangvaihnak ding Pathian lungtong thil ziang hmuahhmuah hi cu Thlarau Thianghlim Pathian rak rawn in, cu Thlarau Thianghlim Pathian kan hnen ih a ummi sut in cuti caan rak hmang ding hi kan si. Ruangah ka thu ka run khar ding tuizan caan ah duhdawtmi u le nau, Thlarau Thianghlim cu Pathian a si. Thli power huham menmen a si lo. Cui Pathian kha kan sungah amah kan zum le vete in, kan hna ih zum men si loin kan nunnak taktak kan cohlan le vete in kan sungah in cencil ih in suahsan nawn lo. Curuangah Thlarau Thianghlim kha rung leng ding le Thlarau Thianghlim kha kan sungah rung lut ding ih sawm a ṭul nawn lo. Kanmah ah a um cia. Khakha Pathian fa kan si nemhngetnak a si. Kan tluk kan bah caan khalah in suahsan nawn lo. Nun in sim in in zirh sawn a si. Curuangah cu Thlarau Thianghlim kha mi thianghlim lawr tiang kan sungah um ding. Curuangah in suahsan nawn lo. Amah lawngte cu, cu Thlarau Thianghlim hruainak sawn ah kanmah kan tuh lut aw ding ih, cu Thlarau Thianghlim kanmah ah phuang lang aw dingin a duhnak kan thlun theinak dingah amah kan pawlkom aw ding. Cu Thlarau Thianghlim cu rualpi ṭha vekin kan kawm ding ih, cu Thlarau Thianghlim cu in hruaitu, in zirhtu saya vekin kan pawlkom aw ding ih, kan thinlung ih kan buainak Jesuh leitlun ih a um lai ih a dungthluntu pawl in thutin tian an suh ih an fuk pan bangin cu Thlarau Thianghlim cu nitin, suntin, zantin kan fehnak kipah kan pawlkom kan ron ringring ding ih, cui nun kha kan nun ah kan a um a si len kan palh caan khalah amah in in tuamdam sal ding, in cakter sal ding ih, nun hlawhtling, nun ropi, rawngbawlnak khalah rah suak nun a um ding ih, Pathian kutcak kan lak ih langmi khalah ka thusim thiam ruangah, ka cumi khami ruangah pakhat hman suan ding kan nei nawn lo ding ih, Thlarau Thianghlim lawng kan suang ding ih, kan nunnak ah Pathian ih cahnak, rawngbawlnak, a sual Khristian nun hlawhtling, sual nehnak nun Khrih bangnak ah kan ṭhangso vivo ding a si. Curuangah Thlarau Thianghlim hi power men a si lo, na sung rori ah na nun a lo hruaitu ding a um. Pawlkom aw, a hnenah tlu lut aw, ron aw, amah rinsan aw. Cutiin Bawipa in lam a lo hruai in Khristian nun hlawhtling, nun hlawhtling, rawngbawlnak hlawhtling na nei thei ding si. Pathian thu kan zate hnenah thluasuah nan peksak hram seh. Lungawi a si len.